الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بدأ الإسلام غريبا». Ислам дин доладелла нахана тамашийна хеташ, хийра хеташ. «وسيعود كما بدأ غريبا». Иштта юха а долалур ду ислам дин, ша хьалха дола ма-далларе, нахана тамашийна хеташ, хийра а хеташ. «فطوبى للغرباء», ма йоккха декъалалла ю-кх гӀурабаашна. «قيل: يا رسول الله», асхьабаша хаьттара: «ХӀай АллахӀан элча, من الغرباء? Муьлш бу и гӀурабааш?» «قال», пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делара: «الذين يصلحون إذا فسد الناس». Нах галбевллачу хенахь нислуш берш, яъни нах суннатан гена бевлла, Ӏосалла чу эгначу хенахь шайн догӀмашца нислуш берш бу уьш. Яъни суннатах тасабелларш бу гӀурабааш. Дала мукъалахь, Делан пурбанца гӀурабааш муьлш бу дуьйцур ду вай. Оцу гӀурабаашийн дегнаш самадохуш, царна жимма синтем хир бацара те аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «تأتي أيام للعامل فيهن أجر 50». Цхьа денош догӀур ду, цу хенахь еш йолу Ӏамал 50 стага еш санна ял хуьлуш. «قيل», асхьабаша хаьттара: «منهم أو منا يا رسول الله؟» ХӀай АллахӀан элча, и 50 стаг тхоьх хир ву я царах хир ву? Яъни тхоьх 50 стаг Ӏамал йинчу санна ял хир ю царна, я царах шайна юкъара 50 стаг Ӏамал йинчу санна ял хир ю царна? «قال», пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элара: «بل منكم», шух 50 стаг йинчу санна Ӏамалан ял царна хир ю аьлла. «أفضل الخلق إيمانا». Ийман диллинчарах уггаре гӀолехь берш бу уьш. «قوم في أصلاب الرجال». ХӀинца а шайн дайшин бакъаш чохь бу уьш. «يؤمنون بي ولم يروني». Ша гина а воццушехь, шеца иман дуьллуш хир бу уьш. «قال», Абу Ӏубайдас элара: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, أأحد خير منا؟ Тхол а гӀолехь верг ву? أسلمنا معك وجاهدنا معك. Хьо ган а гина, хьоьца иман диллина а ма ду тхо. Хьоьца цхьаьна жихӀад дина а ма ду тхо». «قال», пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элара: «قوم يكونون من بعدكم», шул тӀаьхьа цхьа нах хир бу, «يؤمنون بي ولم يروني», ша гина а воццушехь, шеца иман дуьллур ду цара. Вай ду уьш, Дала мукъалахь. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш шеко а йоцуш вайл а гӀоле бу, делахь а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, шен 50 асхьабан йолу ял хир ю царах цхьаьна аьлла. Яъни вай ду уьш, Дала мукъалахь. Тахана хала ду вайна Делан дин леладан, хӀунда аьлча ца дуьту вай, хьийзадо вай Делан мостагӀаш. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат леладо хьо ваьлча, гӀариб хуьлу хьо, наха тамаш бо хьоьх. Нахана хийра хета хьо, хьайн гергара нах а херло хьоьца. Пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тарбала йиш йоцуш бу вай дуккха а вежарий. Мажа лело а, хеча ког хьалакарчабан а йиш яц, я къонах хила а йиш яц. Мажа къонахчун сифат ду, Ӏайшас аьлла, Дела реза хила цунна: «سبحان الذي زين الرجال باللحى». ЦӀена ву-кх къонахой шайн мажошца товш бинарг. И къонах хьо хила ца витахь, гӀариб ву хьуна хьо. Суннат леладан хьо ца витахь, гӀариб ву хьуна хьо. Мажа лелош воцург къонах вац эр дац вай, делахь бусалба стаг хьа а лаьцна, цуьнан мажа дӀайоккхуш верг къонах ву ма эр дац вай. Мел дукха гӀурабааш бу, Делан мостагӀаша хьа а луьйцуш, мажош дӀаехна а, дӀайохуш а. Иштта бусалба йижарий бу, Дала ма-бохху дохар леладан ца буьтуш. Дала шега леладе аьлла долу дохар тӀедоьхна арабовла йиш яц вай йижаршийн. Хьа а лоций, нуьцкъах дӀабуьгу. ХӀара халонаш вайна гур юй хууш, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ял алсам хир ю аьлла. Тахана хьо мичча метте вахча а, гӀариб ву хьо, хьо суннатах тасавелла валахь. Дозанехь дехьа-сехьа волуш саца а мила во, дера во пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тарвала гӀерташ верг, Дала зоь шена везарг. Вайна тӀехь ду собаре хилар а, суннатах кхин а чӀогӀа вай тасадала дезаш хилар а. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна хазахеташ хилла шайна тӀе хало еача, халонан тӀаьххье аьтто юй хууш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьа зама йогӀур ю, цу заманахь волу цхьаъ шух 10 асхьаб санна везар ву шена». Вай ду уьш, Дала мукъалахь. Вай Нохчийчохь болу гӀурабааш бу суннатах тасабала ца буьтуш, бидӀат лелийча хӀумма а ца олу хьоьга, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀеначу суннатах тасавелча, ца туьллуш цӀе ца юьсу, новкъарлонаш йо, халонаш тӀеӀиттало, гӀариб хуьлий дӀахӀутту хьо. ГӀариб хуьлу хьо хьайн гӀиллакхашца а, амалшца а, духарца а, кхетамца а. Пайхамарша мел лайна и халонаш, иштта асхьабаш мел лайна уьш. Пайхамарш хилла шуна гӀурабааш. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 950 шарахь шен къам Дела цхьаъ варе кхайкхина цо. Наха Ӏовдал ву а бохуш, наха бахарал сов шен хӀусамнанас цхьаьна. Нухь, Ӏалайхиссалам, собаре хилар, цул тӀаьхьа Дала гайтина цунна къоман Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъ хилар. Иштта Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, зийна Дала. Цунна вежарш гӀу чу кхоьссина а хилла и, набахти чу воьллина а хилла и, цхьа а бехк боцуш. Иштта гӀариб хилла Юсуф, Ӏалайхиссалам. И собаре хиллачул тӀаьхьа Дала гайтина цунна вежаршна Юсуф, Ӏалайхиссалам, нийса хилар. Иштта ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, зийна Дала. Цунна хӀусамнана паччахье дӀа а йигийтина, и ша долу сурт ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, гуш долуш. Иштта гӀариб хилла ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Иштта Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, зийна Дала. Муса, Ӏалайхиссалам, хилла гӀариб шен къоман юккъахь. 50 шарахь Деле доӀа дина Мусас, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа жоп делла Дала цунна. Вай пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала элчанал доссадаллий, шен къоман юккъахь Садикъул Амин олуш вевзаш хилла, бакъдерг дуьйцуш тешаме верг аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша элча ву аьлла, бусалба дин гучудаьллачул тӀаьхьа дуьхьал бевлла Делан мостагӀий. Иштта гӀариб хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул хьалха цо хӀуъа лелийча мегаш хилла царна, цо гойту тахана вай лелош йолу маж я лелош долу духар ца хилар царна новкъа дерг. Царна новкъа дерг Делан дин ду. Тахана маж ца лелайойту цара, и вай Ӏаддитахь, кхана ламаз ца дойту, Къуръан ца доьшуьйту. Цара бохург вай мел до а, вай динера юхадовлу вай. Маж вай Ӏаддитахь а, духар Ӏаддитахь а, ламаз дитахь а, уьш вайна реза хир ма бац, боху Дала. Церан дине вай дерзалц. Дала боху халонаш вайна гуш хилар. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Шу моьттуш ду те, шайл хьалха дӀабаханчаьрга деанарг шайга а ца кхочуш, шаьш ялсамани чу гӀур ду? مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Лийцина хилла уьш, баланаш а, цамгарш а, мехканаш а дегийна царна, элчано а, цуьнца иман диллинчара ала а олуш: «Маца хир ду те Делера гӀо?» ألا إن نصر الله قريب. Баккъала а Делера гӀо герга ду шуна. Оццул чӀогӀа зийна Дала пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела собаре хила беза гӀурабааш. Вай дин тӀехь чӀагӀдала а деза вай. Вай элчан суннатах тасадала а деза вай. Делан мостагӀашна вайна асар а ца йойтуш, зийначул тӀаьхьа луш бу Дала толам а, аьтто а. Делан мостагӀа резо хьовса ца деза вай, уьш реза бан вай хьовсахь а, вайга уьш реза балур бац. ХӀунда аьлча Дала боху: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна реза хир ма бац жуьгтий а, керста нах а, хьо церан дине верзалц. Цундела Дела резо хьовса деза вай. Вайна халонаш яра я баланаш совдевллера аьлла, я хьо наха сийсазво аьлла, юха а ца волуш хьайн нийсачу некъа тӀера. ХӀай гӀариб, цхьаъ хьо сийсазван гӀоьртинехь, хьо суннатах тасавелла хилар бахьана долуш, хьо сийсаз вац хьуна. ХӀай гӀариб, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьуна: «فطوبى للغرباء», ма йоккха декъалалла ю-кх гӀурабаашна. ХӀай гӀариб, хьуна хаалахь, хьайна халонаш тӀеӀитталур юйла, хьо нийса новкъа тӀехь мел ву. ХӀай гӀариб, ахь диц ма делахь, Дала хьо зер, Цунна хьо везаш хилар дуйла, хьо зийначул тӀаьхьа хьуна толам хир буйла. ТӀуба бохучу дешан маьӀнаш дина Ӏеламчу наха. Цхьаболчара аьлла, тӀуба ялсамани ю аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, тӀуба ялсамани чуьра дитт ду и, 100 шарахь цунна кӀелахь дӀавахча а чекх а ца долуш. Дала оцу тӀуба ахӀлунах дойла вай. Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллинарш, «إن تنصروا الله», аша Далла гӀо дахь, яъни Делан динах вай тасалахь, Дала вайна тӀедиллинарг кхочушдахь бохург ду и. Вайгара гӀо я цхьанна а хӀуме хьашт вац Дела. Аллаху Самад ву Дела, массо а Деле хьашт волуш, ша цхьанна а хӀуме хьашт воцуш. КхидӀа боху Дала: «ينصركم», Цо шуна гӀо дийр ду. «ويثبت أقدامكم», шу когаш а чӀагӀдийр ду, яъни Шен дин тӀехь чӀагӀхур ду вай Дала. Кхечу аятехь боху Дала: «ولينصرن الله من ينصره». Данне а гӀо дийр ма ду Дала Шена гӀо деш волчунна, яъни Дала Шена тӀедиллинарг кхочушдечунна. إن الله لقوي عزيز. Боккъала а Дела ницкъ болуш, веза а ву. Оцу аяташ гойту, Делан динах вай тасалахь, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах вай тасалахь, Дала вайна гӀо дийриг хилар. Халонаш яра аьлла, ялсамани боьду некъа тӀера юха а ца довлуш. Дала боху пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل», ахь дӀаала цаьрга: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Нагахь санна шу Дела везаш далахь, хьайна тӀаьхьа база алий. «يحببكم الله», АллахӀана дезар ду шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», шу къинош гечдийр ду, «والله غفور رحيم», АллахӀ гечдеш, къинхетаме а ву. Дала къинхетам бинчарах дойла вай. Вайна хуьлуш йолу халонаш тӀаьххье толам буй хууш собаре а хила а деза вай, вай догӀмашца нислуш хила а деза вай. Дала боху: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Боккъала а Дела адамийн хьал хуьйцуш ма вац, наха шаьш шайн хьал хиццалц. Халонаш тӀеӀиттало шуна, хӀай гӀурабааш, суннатах шу тасадалар бахьана долуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина зама ю хӀара вайна тӀееаниг, гӀурабааш хир бу бохуш. Бусалба нах кӀезиг хир бу бохург дац шуна и, цуьнан маьӀна ду шуна пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах тасабелларш кӀезиг хилар. Нах суннатана гена бевллачу хенахь, нах шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьа бевллачу хенахь, бидӀат даьржинчу хенахь, тобанаш дукха яьржинчу хенахь, цӀеначу суннатах тасабелларш кӀезиг хилар ду и, шайна тӀе халонаш еача, собарца чекх а буьйлуш. ТӀаккха цхьаболу гӀурабааш хила мега нийса тоба билгал ян ца хууш. ХӀай гӀариб, хьуна хаалахь, Ӏеламнахана луьйш мел йолу тоба галъяьлла юйла, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьуна: «العلماء ورثة الأنبياء», Ӏеламнах пайхамарийн верасаш бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «يا غلام», хӀай кӀант, «إني أعلمك كلمات», ша цхьа дешнаш Ӏамадой хьуна: «احفظ الله يحفظك». Дела ларве ахь, Дала ларур ву хьо, яъни Дала тоьхна дозанаш ларде ахь, Дала ларур ву хьо. «احفظ الله تجده تجاهك». Дела ларве ахь, хьайна хьалха карор ву хьуна и. «إذا سألت فاسأل الله». Айхьа доьхучу хенахь Деле деха ахь. «وإذا استعنت فاستعن بالله». Айхьа гӀо лохучу хенахь Делера гӀо лаха ахь, яъни, я АллахӀ, гӀо де ахь алий, Делера гӀо лаха ахь боху. КхидӀа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кӀанте: «واعلم أن الأمة لو اجتمعت», хьуна хаалахь, дерриге уммат вовшах а кхетта, «على أن ينفعوك بشيء», хьуна цхьа дика дан уьш гӀортахь, «لم ينفعوك», хьуна дан церан цхьа а дика дац хьуна, «إلا بشيء», цхьаъ доцург, муьлхарг ду и, «قد كتبه الله لك», Дала хьуна яздинарг бен. Юха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولو اجتمعوا», дерриг уммат вовшах кхетахь, «على أن يضروك بشيء», хьуна цхьа зе дан, «لن يضروك», хьуна церан дан зе дац хьуна, «إلا بشيء», цхьа зе доцург, муьлхарг ду и, «قد كتبه الله عليك», Дала хьуна яздинарг бен. «رفعت الأقلام وجفت الصحف». Къолам хьалаайбина, шекъа дакъаделла. ХӀокху хьадисо дукха хӀума гойту вайна. Дала бохург дан дезаш вай хилар а, Деле бен деха мегаш вайн ца хилар а, адамера цхьа а хӀума вайн ца хилар а гӀо а, дика а, Дала яздинарг бен. ХӀай гӀариб, хьуна хаалахь, адамера хьуна цхьа а зе доций, Дала хьуна яздинарг бен. Делан мостагӀчун моьтту, ша хьо хьа а лаьцна, хьан маж ша дӀаяьккхича, ша хьуна цхьа зе дина. Хьуна зе ца дина хьуна цо, шена дина хьуна цо зе, хьуна дика дина хьуна цо, Далла гергахь хьо сийлахь вина хьуна цо. ХӀай гӀариб, хьуна хаалахь, хьо а, хьоьга и дин ца леладойтуш верг Дала зуьйш вуйла. Делахь а шу шина зер йоккха башхо йолуш ду. ХӀай гӀариб, Дала хьан зер ду хьуна, хьо собаре хилла чекхвалахь, Дала хьуна ялсамани лург хилар. Амма хьоьга дин ца леладойтучун зер ду хьуна, цунна жоьжахати лург хилар, и тоба а дина дохко ца валахь. Даиман бакъонна дуьхьал харцо ю лаьтташ. Цундела ду тӀемаш في كل مكان وزمان بين الحق والباطل. ХӀора меттехь, хӀора заманехь нийсонний, харцонний юккъахь. Делахь а Дела ву مع الحق нийсонца. ينصرهم في الدنيا, Дала гӀо дийр ду нийсонна тӀехь болчарна. Дуьненахь а, وفي الآخرة, къематдийнахь а. Дала боху: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا». Боккъала а оха гӀо дийр ма ду тхайн элчанашна а, ийман диллинчарна а. «في الحياة الدنيا», дуьненан дахарехь а, «ويوم يقوم الأشهاد», тешаш хӀуттучу дийнахь а, яъни къемат.